aquí le voy a presentar mi propuesta de proyecto. Mi nombre es José Alejandro Guzmán, matrícula 130259, donde yo le voy a presentar una lavadora automática como menú, ya que hoy en día tenemos ama de casas, lavandería y cosas así. Tenemos que se usa mucho la lavadora, y con esta nos simplificamos un poco la vida y el tiempo, ya que ella nos permite elegir el tipo de ropa que vamos a lavar, la cantidad de ropa, le echamos solamente detergente y la podemos lavar, y podemos seguir haciendo otros quehaceres y dejar esa lavadora sola, por ende se le llama lavadora automática. Donde el objetivo general de este trabajo o de este proyecto, ya que yo realicé en una materia anterior en digital, eso, hicimos una lavadora, pero utilizamos muchos dispositivos, ya que todo se tenía que realizar, y sin embargo aquí en Micro quise realizarla para ver qué tanto me simplifica lo que es el integrado que vamos a utilizar, utilizando el integrado con LCD para visualizar las funciones, y como dispositivo de entrada el teclado. El objetivo general de esto es desarrollarlo mediante un teclado que nos permita realizar funciones utilizándolo en EMU 886 y Proteo, o sea, una lavadora automática que nos permita manejarlo por teclado. El objetivo específico de este es aprender el funcionamiento de una lavadora, cómo diseñar un hardware para que donde esta lavadora se visualizará por funciones, las funciones por una LCD, desarrollar una programación del software que realice el funcionamiento de una lavadora automática, como ya le venía hablando. Y también tenemos lo que es usar una lavadora para facilitar la vida como objetivo general de la persona. Hoy en día se vive una vida muy rápida, donde siempre estamos en movimiento y con poco tiempo. La descripción general de este proyecto: presentamos una lavadora automática, la cual permite seleccionar el tipo de lavado, tipo de ropa, que si es una ropa, si es un lavado suave, si es un lavado más fuerte, si lleva un secado más fuerte, si queremos utilizar X cantidad de agua, y así sucesivamente. El circuito que construiremos utiliza utiliza un paso donde se elige si la ropa es suave o fuerte, como le dije, o con mucha agua, y así por el estilo. Al introducir las funciones, después sigue un ejemplo. Vamos a decir, las funciones se introducirán al principio, ya que es una lavadora automática, y todo se debe para que ella haga todo, en lo que seguimos haciendo otras cosas. Aquí un ejemplo decimos si el tipo de enjuagado, si después va el secado, y así. Eso es mayormente lo que se va a hacer en la lavadora. Además se añadieron algunas condiciones, donde el teclado es para introducir la secuencia de trabajo que va a realizar, como le decía, y como le dije, que al principio se debe elegir todo, y por la pantalla se visualizará el menú, y en lo que es vemos aquí lo que es una orientación gráfica de los botones, pero también como es un proyecto donde no tenemos maqueta, vamos a hacerlo Proteo, sin Proteo. Vamos a simular como el teclado como una entrada de datos, la LCD para visualizar las funciones, como le dije, y un dispositivo mecánico, ya sea un motor, un pivot o algo, para indicar que la lavadora ya está en marcha después que entremos en las funciones. La importancia que tiene este proyecto es que aumenta la facilidad y el desgaste físico, no elimina, porque no tenemos que coger un cubo de agua, sino para echarle a la lavadora cuando ya podemos ponerla automática y echarle detergente, y ya no tenemos que coger quizá la ropa mojada, que pesa un poco más, sino que ya la va a secar también. Y como conclusión, la finalidad es impedir, como decía, el desgaste físico, reducir el tiempo, ya que hoy en día se vive una vida muy rápida, y la lavadora que pueda hacer que esta nos va a realizar muchas funciones que en donde nosotros no tenemos que estar presentes, o sea, la dejamos, y cuando volvamos quizás ya sea otro oficio o tarea, ya está realizado ese quehacer, vamos a decir. Y como desventaja, que todo tiene su desventaja, que no lo puse aquí, quizás puede ser el consumo que tenga este equipo, ya que lleva mucho más funciones, mucho más tiempo, consume más agua, más detergente,
pero la comodidad cuesta. Entonces eso es lo que quería más o menos presentar en mi propuesta para realizar, donde, como les decía, yo realicé una en digitales y utilicé como, qué sé yo, 30, 20, 35, 28, un estimado de dispositivos y muchos cables, donde aquí yo entiendo que con el micro yo voy a utilizar menos dispositivos y va a ser mucho más fácil y quizá un poquito más, más digital, más automatizado. Entonces eso es lo que quería proponerle. Espero que le guste el profesor y me dejen saber si es positivo. Gracias.